Махачкала акана хайра, хӀурметлу илдешар, Дагъистандин радиони эфире гъулчилан передача хучучай микрофон Дихаев Хажи Алхасовен. أخيرا خبر الساعتين خباليك عن بوكوش كدي гумбетовский район دي كتيروجين ودخ بقى سبورت خصوة سراني شنكوراري خاصة هي الغوري خسرة أميتاري خسرة خايف خايخلين. Кетуши авари Дагъистан халқден собранин образованин илмин ва культурин комитети валаятин образованин маиштар сақайда истихас кунга айдеса кунин проект бадала парламентский слушания ярфашуни ми маишат телештаракунди специалисттаринчалар илди республикисми сайти ми кечерасус валай кесади фаспучи қабул айдеса айза кунин минкен ёлица айгуна республики ама образовательный процесс сақайда истихас дахуча агаймури харс учебный заведений ми карческани хилди ахай образованин учин даража вартагас веядавая образование قعلا قاعدة проект هوركون كلا خسوية دوا معلومة قاعدة سايزا كون شبو فرض خوب لازمي كون سادورس كولتورين نجلال عادة تري أصل كنشني كوريس تربية إيب سيوچين خلق دين كولتورين نجلال أصل كون تربية إيب خبوت بفرا كيلدوين كولتورين سرا حكومة ترين جلاريل عادة تري أصل كنشني كوريس تربية إيب республики агропромышленный приоритетный программы сархати айша хайде проект рекас أخيرا وقتري ولايتين руководстве консервной промышленности с артухан диқати саягвая митарафи ай ахайде курар ке хучур уна мисати ки кюнинский консервный заводи ахайра агвая фас пучин гецая ахас правительстве заводи сабихем инвестиционный сурсатли хуная хала ке тушиягари республикин руководстве такшур мишаоне мич курар фиштияй чугуспуна ахтар мишагас ки кунисти вице-премьер Шарип Шарипов адинай пуна хабарахая гиде хаймич хукуматин ха хулар кесадинай харим аиштри министр Баттал Батталов эльверина инвестиции министр Юсуп Умалов Гергебеский райондин хаким Рамазан Малачилов вассаракасар заводин директор Мухаммад Шейхов вагаттиха адиқлар адар куни заводин сахари таниш куни оборудование дюкесагу бахай вассара заводи акая курари қай микурай киргубан хаб вице-премьерди объектин актовый залди завалку хакимари қай совещание рафайшуни мисал муруруни проектин планери кияхилди дюкесагуна киркосай четин суалар кес иркуралахай кикунинский завод саяқас Россельхозбанкуна хелдис якубарш миллион манат пул харжа маълум қай проект кирквагунас еқимат ерибарш азуралди агар хизбуна ирегуна правительство Искандия завод тади халди каракуна республики аралакуна приоритетный проект килюшман суалар исбахшугунди совещание фашунина правительствин член рхай премьер Абдусамад Хамидовара завалкута ресми курари хас маълуматарини проектин жуаб дарари сат вице-премьер Анатолий Карибова, вице-премьер Рамазан Джафарова, Абусупиян Хархарова, Шарип Шарипова ва валатин экономики министр Раюдин Юсупова. Совещание натижарис хуттурфна Хамидова завалкутари журбажур курара тапшур мишагуни ами хабарар. Республики мелиоративный курар келя хасти бюджети аз баршанцамая миллион манат пул фаттатуна маълума хая харим маиштерин министерствен пресс-службе ахахая фаттатунде пул харжагуна валаяти хибу миллион кубометри мелиоративный сетар марта асплан рикацуна япона. Дагъистанде ҳукумати имущество сахлани шағайди управление министр Зайдуллах Юзбеков Махрамкенский районде муниципальный унитарный идарари халқаса хайтаниш хуни гилласрағари миди президентин Южный территориальный округ дяйде вакил Велимурадова хайге идарар акционер тақубан суалари қасрағурғуни Велимурадова министрти сахақуни микарфишти кили файшуна канчини маълуматар министерстве суал ҳалақ ауни ки ғаспуна хабарақая. Гумбетовский районтин дарари спецслужба рилхунчери боевой караачкас қарусас қучучуна ай авалайтин контртеррористический операция рахадиштавин пресс-службе нақ маълумақая рушан саати бунхаби игали новая хелонова радири хағайде ахабари катайон режимовати тақунаая пуна ая маълумақая спецоперация хагуна ая стаина уна правоохранительный боевик тарга уная пуна гурфшарич мисати тайна аз худакая. Уголовно-исправительная система уна башни химсуна хуис тамам хуас паша уна келди ведомствен руководитель генерал-майор Дахаев Раай республикин уголовно-исправительной системе сотрудникар чепин куллогин фарзлаттихаз ки сотрудникарин хазанай қайху чархунай такалиф дин обан хаб встречил уестин сотрудникари адитарис идарин баба журбажур подаркара фачайне. Дагъыстан дин аграрный университети кетушайгари дин открытых дверей гайди معيشت فاشني مطلب نكردين محاچ مكتبي خراشني كوري университет қайтани шақуве معلومة كل دمشق مكتبين شنيكور أدينا پنا گوریز جالبریز دеканари проректори ва университети معلمری ахақуни вуздин истори خاص миса специалистар حضور قاید بشاری خاص و سرانشتین курай خاص مكتبری خراشني كوريس حاوچебни заведения дин открытых дверей гайди معيشت فاشو республики أخيرا سري عدد هنا يامي كارموريч пехде худахам пара студентар хучари матлақа ағай фем. Школа молодого управленца ағай образовательно-просветительский центр ачмиша хуная меғари Дагъыстан халқдин хозяйствен институт ира проект иша хуная фалайтин образования министерстве ассамблея развития гражданского общества идари қайым. Человеческий капитал ағайде президентин паритетный программе сархати ағай ахағай апрелдин ахирал дидахан центри кишна алхати ағари жехилшни корес кархағай институти معلم курси сасипунан и проекти организаторарин чаларилде يعني غانسميش ببخش كاستي شب регистрировать قنايا. Дагъыстан дин Жафарин ва Дуланажат министерствен хакил Малик Баглиев удихи республикин жехиларин правительствен социальный развитие комитетин членари қайучар кунай встреча жехилар министр қайуруни Марьям Хасанова гатти благотворительный центр комплексной помощи агай хазура онге проекты хас гидласра гайри муря хакуни хелис танчипи килифа шунде сара проектари хасра. Буйнаски районный судди жигай Дагъыстан верховный судья Руслан Мирзоев арза фарза айдин санар хазлохуни пуна на хабара қая джала нич мидингу юридический кумак ниц их букасадина ай хапа гуркес афган дендевин ветеранарна чипин фарслатига гуна хукуматин қоловалкинди правоохранительный идара рин сотрудникарин хизанари чипис жилищные условия рин суалар халақас кумактина гайдиная ади касар джала абла уан Мирзоева Буйнаски райондинна шахардин судари қай лухунин совещание рафайшуни. Республикин Сисара Хайде комитетин лухун чери Кайтахский райондин хакил Али Умарова телас уголовный диван детуна пана хабарахая мири бюджетный план хаттекина пана Ахакай райондин хати территория рватарахас пана учин буйгылди райондин бюджет яс қа миллион манат пул фатта пуная пана аммагая церхи миллион гид кес мити учи сахти радай нецелевой курайш харжа уная пана мисати ми уголовный диван прокуратуре учин контроль кли гушна пана маалумахая ханишти бюджетин план хаттеки маалум пана негари Кумтаркалинский райондин прокуратуре проверка архагунара миса амишти тюбягади муниципальный образование хакилди бюджетяс утулар амалара уна ису миллион манат хаттикив тасдиқа хуная идегуна микарди хасра уголовный диван тутуна силиса хаску чужуная хирлу хунде ягас бахш хунде معركة خاص حجر يلار قايد دربند قد مارتس организатор معيشتين لزي خلق دين культурный автономина дербентин администрация маслихат хуная миса южный Дагыстан дедлан шере жал халқари миягари чипи майданар ачмиша қасипуна гилласрагари лезги театр дина тавасарана театрди ми معركة программе сархати шаллуқ представление рицас пунар хабарақая республики МЧС маълума қаяна бага Дагыстан ди қате кулакар хесипуна идегуна агая идарин сообщение баъзи муқари аквар қаттар мумкин пуна ва талаба қая жамаат кес муғая токпуна ва неординарный авхалатор кучин чипис хабар тимпуна МЧС дин горячий линия телефонный номера 01 и 112 ая маълума қая кулак буш вестхан республики аквари лично Дагыстан дин токтин сетарин компании хибқуане ери бригади карғая пуна жала техникин қаннақу единица рафа хиб баршна химтурнаку инсан ай МЧС дин пресс-службы маълума қая кулак қате фучера республикин токтин система рисартухан заракеттар хунада пуна кунди бице аварияр дежурство озунде специалисттар ЛПЛ дозақуни пуна хабара қая спорти хас. Москва Локомотив ағайди стадион дил Москван Спартак ағайди клуби қай вирусатин премьер лиги нобати матч дорхани анжи игран сан 2-2 ақуна апна маълума қая сай матч анжи ЦСКА клуби қай ахайспановия қай қаннай қутпинди мартис Махачқалай анжи аренел. Ҳурматлу дишар шуни хебали хуни мегуна сайди ахиран хабар арен.